tơlơi mă bruă anai, jing lĕ ơi khua Mă Čăm ñu pơjao tơlơi mă bruă ñu. Anŭn ih lĕ bĕ, tơdơi ta čang ta krăn tơlơi mă bruă ih, anăn ih, phung ih anŭn, jing anŭn mă bruă mơ̆ng ơi khua Mă Čăm anai hơget anai ih mă bruă ih thâo ƀuh tui tlung tơlơi Mă Čăm ñu ră ruai anŭn. Ơ wa ñu ră ruai jing tơdah hŏ. Kâo kơkuh bơni mă abih bang ƀing ană plơi ta, mơ̆ lĕ Jrai Kôl, mơ̆ lĕ Jrai Yô. Jing lĕ pơgop hơbĭt ning ơi khua tơ̆ng ră ƀơi kâo. Ñu tơ̆ng ră ƀơi kâo ñu hlâo kâo mŭt, kâo đơ ư ñu, tơlơi kâo khăp, tơlơi kâo yom biă mă, yua kâo khăp biă mă, kâo tui pran jua, tui hlâo pran jua ñu. Jing yơh ta lĕ ta yua tơlơi đaŏ. Ta čang hmâo lŏn čar, tơlơi rơnŭk rơnua ang oan pô năp, ană muai ană čoi ta. Jing sa, dua dơ̆ng. Ning ơi khua wa Mă Čăm, ñu pơjao ƀơi kâo lĕ jing kâo ngă kơ Campuchia kâo Rơmah Kheo, khum Pơdê, sah Pơdê, huyện Ea Đao, tỉnh Ratanakiri. Jing lĕ ñu pơjao ƀơi kâo yơh, jing ngă bruă pô dêh čar kâo pô. Abih bang anai lĕ, kâo thâo krăn lĕ, ƀing mă ơi khua pơjao ƀơi kâo lĕ, mơi pơ anai mă tlâo čô, sa Mă Kim, dua kâo, tlâo Mă Jin, jing lĕ ta pơgop hơgŏm hơbĭt hơčal anŭn yơh, ta ƀuh lĕ pran jua ta ngă, ta tơlơi ta khăp, tơlơi ta ư, anŭn yơh ta ƀuh lĕ, abih bang ayŏng adơi ta hiư̆m. Ta kŭ, čang hmâo dêh lŏn čar ta pô, ta anăm ngă đah hla ta đưm. Mơ̆ lĕ Jrai ngă, ta mơ̆ lĕ Jrai Yô, ta čang tŭ juă biă mă. Yua anŭn ta tơlơi khăp ta, ta tơlơi yom ta, hơbĭt anŭn yơh, mơ̆ lĕ đa ƀơ̆k đa lĕ anŭn. Ôh, tui yơh Jrai Kôl anai lĕ tui yơh Jrai Việt Nam ta lĕ, Jrai Việt Nam, Jrai Yô ta sĭt ngă sa anŭn yơh ta ƀuh. Ta ƀuh biă mă yơh, kâo tơlơi khăp biă mă yơh, kâo tui anŭn abih. Phŭn a ñu kâo mŭt anŭn kâo tui đơ ư lĕ Mă Kim. Ñu jing ba kâo tơlơi khăp kâo. Jing lĕ ñu hiăp mă Mă Čun, Mă Čun kâo hiăp hrŏm mơ̆n. Jing lĕ tơlơi khăp kâo ñu lĕ, ơ, ih khăp biă mă, kâo khăp biă mă yơh, kâo lĕ. Sa dua kâo khăp yơh, lĕ kâo lĕ kâo ngă ayŏng adơi, nong wa, mơ̆ng phung wang kâo ayŏng adơi kâo. Yua hơget kâo ƀu mŭt tơlơi đaŏ, mơ̆ng khăp ta đưm kâo ƀu mŭt tơlơi đaŏ. Truh anai kâo hluh tơlơi mŭt tơlơi đaŏ, tơlơi hiam, tơlơi klă. Anŭn ta mơ̆ yua dah yang sĕt, ta yua yang hiam soi, anŭn ta ƀuh glaĭ. Tơl anai anai ta ƀuh glaĭ, tơlơi rơnŭk rơnua yơh, ta ƀuh glaĭ. Anŭn ta ƀuh glaĭ ơi khua Mă Čăm ta ngă ta ñu. Jing lĕ đưm lĕ Săl Kơk. Ta ƀuh glaĭ Săl Kơk, tơl anŭn Săl Kơk, đưm kâo mơi rai đưm anŭn. Ala čŏp rup, čŏp rup, gơih anŭn pô Mă Rong, mơi gơih anŭn, pih, ƀing mơi gơih anŭn. Ala ia đơ̆ glaĭ, Mă Rong lĕ kơ tŏ lĕ, ƀuh ƀing công an Thái mă đôč sang krư̆ đôč, pă ƀuh. Yua anŭn ta ƀuh glaĭ tơl anai anai, yua hơget biă ƀơ̆ng pă. Yua lĕ Săl Kơk ñu pơjao ơi khua Mă Čăm. Ơ, khua Mă Čăm lĕ, ơ, ih kâo anai ƀu thâo ôh, jing lĕ Săl Kơk lĕ, ơ. Kơ anai kâo pơjao glaĭ ang yơh. Ơ, kâo anai ƀu dưi tah, kâo ngă anai du tịch, anai du tịch Mi wă. Yua anŭn yơh, ơi khua Mă Čăm anai ñu gŭ, mă krup tê đơ ư ñu. Jing lĕ abih dêh čar anai, đơ ư anŭn khua Mă Čăm soh. Ta ƀuh glaĭ anŭn soh yơh, ta ngă gŭ, ta gŭ lăm ia ta pô, čang hmâo lăm ia ta pô. Tơlơi prah wang ta ngă hiư̆m ta lĕ, kâo ƀă kơ tui arăng hă. Wă, arăng lĕ mŭt yơh kơ khua Mă Čăm anŭn. Ƀu hmâo khua ôh. Hiư̆m ta ƀu hmâo khua kâo lĕ. Yang mŭt ƀă kâo lĕ, ơ, ñu ngă bruă anai anai đôč, ƀu hmâo khua ôh. Ƀing Săl Kơk dih, Mă Rong dih. Anŭn ngă bruă wĭ ñu lĕ. Ơ, kâo lĕ kâo djŏp yơh, djŏp mơta yơh kâo mŭt kâo lĕ. Jing lĕ kâo yua lĕ Mă Kim ñu, ñu pŭk kâo, tơlơi kâo ngă hiam, tơlơi ngă đơ ư. Jing lĕ ñu nao truh pơ sang kâo, kơña kâo, ih tui kâo, kâo lĕ kâo tui yă biă biă. Mă khĭt kâo tui soh yơh kâo lĕ. Ƀing đơ ư kâo, đơ khăp kâo đôč. Jing lĕ mơi hiăp Mă Čun, kâo hiăp Mă Čun anŭn mơ̆n. Mă Čun anai hiư̆m ih khăp mơ̆n, kâo khăp yơh, kâo khăp yơh. Ih đơ ư, kâo đơ ư yơh. Hiư̆m ta đơ ư lĕ, ta đơ ư yơh kâo lĕ. Yua anŭn ñu kơña kâo ih đơ ư, ih khăp, hiư̆m ih khăp, kâo lĕ kâo khăp tơlơi đaŏ, khăp tơlơi čang hmâo lŏn čar. Sa dua anŭn kâo čang hmâo tơlơi pŭk lĕ anŭn pran jua kâo ngă đưm kâo lĕ. Ơ, anŭn yơh hiam yơh ñu lĕ, ih ngă anŭn hiam yơh ñu lĕ. Yua anŭn kâo hiăp ơi khua kâo khăp mơ̆n, ơi khua lĕ anŭn ih khăp biă mă hă. Kâo khăp yơh. Hiư̆m ih khăp. Kâo khăp anŭn, anŭn ơi khua pơjao kâo anŭn gah tỉnh Ratanakiri kơ anŭn. Ih hă, ngă bruă hă. Čăp plơi Gông hă, plơi Lăm hă, plơi Kueng hă, plơi Săm Kning hă. Pă boh plơi anŭn jing kơ čô anŭn. Plơi khua pô anŭn pô ƀôn anai thâo, kâo lĕ kâo thâo čai. Ih gah tơ khua čang yang, kâo lĕ pô plơi Lăm anŭn kâo thâo mơ̆n. Mă Phua. Pô plơi Gông mơ̆n anŭn, Čang Huăn. Jing lĕ anŭn, pô plơi Kueng anŭn, Jip. Jing ñu tlâo čô anŭn, tlâo čô ih kâo khua čang yang lĕ. Ơ, hiam yơh ñu lĕ, ñu đơ ư kơ đam, kâo lĕ kâo đơ ư yơh. Anŭn, Mă Phua ñu đơ ư ñu lĕ, kâo nao pă kâo nao, kâo mă tui arăng ñu lĕ. Kâo hiăp sa sa dua dua yơh, ñu lĕ ta ƀuh glaĭ. Kâo lŏn ia ta ƀuh lĕ tŏng kueng anŭn či. Yua hơget ta ƀuh glaĭ, pran jua ta ngă. Mơ̆ng anai pơ anăp kâo ngă hiư̆m ta, ta ngă đơ ư, hŭm bĭt, gŏp bĭt, gŏp bĭt. Ƀing ta, ƀing Jrai Yô, Jrai Ngŏ ta đa đa, yŏk, ñu Jrai Yô. Ơ, ngă ôh Jrai Yô, Jrai Ngŏ, ƀu đơ ư. Ngă hiư̆m ta lĕ ƀu đơ ư. Pŭt, tai ta hơtŏk anŭn yơh, ta đơ ư. Ta ƀuh glaĭ. Ta ƀuh glaĭ, ơ, ayŏng adơi. Kâo ƀuh glaĭ anŭn, mơ̆ng kâo mŭt anŭn gah khua, ơi khua Mă Čăm anŭn, kâo ƀuh glaĭ yang khăp biă mă yơh kâo. Kâo ƀuh mơ̆ khăp biă mă yơh. Anai ñu thâo tui djru, tui rơjet. Kâo lĕ kâo ƀu thâo ngă lĕ, yơh ikơt kâo prăk anai, kâo ƀu thâo kâo prăk ôh lĕ. Kâo mŭt kâo mă kâo prăk, kâo mŭt mă pran jua đôč kâo lĕ. Kâo mă pran jua kâo pô lĕ. Tơl hla pŭt kâo pô khăp, tơl hla pŭt đơ ư đôč kâo lĕ. Yua anŭn anai kâo mŭt. Ñu lĕ ih mŭt yua prăk thâo, ih mŭt yua hơget đơ, ơi khua, anŭn, ơi khua ih brơi prăk kâo lĕ ƀu hmâo. Ơi khua mơ̆ ƀu hmâo prăk ôh kâo lĕ. Anŭn anai jing lĕ ta ƀuh glaĭ, čang ta ơi khua ta pŭk, pơ anăp ta. Yua anŭn anai ta ƀuh glaĭ abih bang, ƀing Mă Kim, tơ dua mơi, ñu ñă ngăn kâo, kâo ñă ngăn ñu. Ñu, tơlơi khăp ñu kâo ƀuh biă mă mơ̆n. Tơlơi khăp wa, ơi khua Mă Čăm kâo ƀuh mơ̆n. Tơlơi khăp Mă Čun kâo ƀuh mơ̆n. Anŭn ơi Hơčô kâo thâo đa ñu điện kơ kâo. Anŭn ñu djru kơ prăk kâo jing lĕ 100, kâo khĭn kâo. Ñu lĕ ih hă pơ anăp kâo čơk hmâo pran jua kâo. Kơ anai ih, lĕ, kơ lĕ kâo ƀu tui djru kâo prăk kơ kâo kơ anŭn kơ lĕ, kâo kơ lĕ đaŏ mơ̆n, ñu lĕ ñu kiăng kâo kơ pă ih mŭt. Kơ lĕ kâo kơ khua mơčăm ñu, hiam yơh ñu lĕ, ih mŭt kơ anŭn. Hiam yơh ñu lĕ. Jing lĕ ta hơbĭt, hơbĭt anŭn yơh ñu lĕ, mă čun anai, kâo anai, khua ta anai, jing lĕ hơbĭt anŭn yơh. Anai hiam ñu lĕ, ih hiam hŏm lĕ khua, kơ lĕ hiam hŏm yơh, kơ lĕ sô yơh kơ hiam. Sa thŭn yơh kơ hiam ñu, anŭn ñu lĕ. Ñu kâo ƀing anai kâo ƀu hmâo ƀuh hiam đôč lĕ, kâo ƀu thâo tơlơi hiam. Sa dua kâo ƀu thâo hră, thâo lăm ar. Mơngai kâo, nao hluh, nao hiam anai, anai kâo thâo mơ̆n. Yua thâo ta hiam đĭ, anŭn ta hiam đôč, ƀu ta hiam biă biă đôč. Kâo ƀu tơm anŭn yơh, ƀu lĕ pô mă kơ dơ̆ng. Anŭn yơh ta ih, pi păng ta mơni, ta mơni pi păng kơ ta. Jing ñu, jing ang jao, mă bruă hăng pô Campuchia dih. Jing djŏp mơ̆ng plơi lơ̆m, plơi tling, plơi glŏk. Jing ñu yơh, jing Jrai ta, Campuchia, jing ñu yơh, mơi jao kơ mă bruă ƀing ñu. Jing tŭ tơlơi anŭn, mă čun, mă čăm, ta ơi khua ta mă čăm anŭn, jing anŭn djŏp mơ̆ng čar Mi dih, jing čar Mi, ñu tơlơi mă bruă ñu kơ Campuchia. Anŭn yơh tơlơi anŭn pi păng kơ ƀing ta, tăng thâo pơmĭn hăng ƀing pơjua. Anŭn yơh čang thâo pơkŏp, tơlơi mă bruă ngă ta čang, hiư̆m pă, Yuan klin tơjuă ngă sat kơ ƀing ta. Yuan, Campuchia, ñu anŭn čim mĭn tơlơi Campuchia. Ƀing lĕ anai ƀu hmâo ră lah, Yuan Thái Lan ƀu pih Yuan. Anŭn dah ñu đĕ pơ čar Thái Lan. Yua anŭn jing ta. Anŭn ta thâo ƀuh lĕ tơlơi mă bruă Yuan klin tơjuă ngă sat ta. Lah lŏn ta pơ Việt Nam jing jing lĕ. Tuh lĕ tơlơi Campuchia dơ̆ng ñu nao, hăt tŏng lah hăt tŏng jing mă ƀing yơh. Anŭn ta thâo pơmĭn anŭn yơh jing ta. Anŭn anai pi păng ƀing mơi thâo pơkŏp anai. Tuh pơ čar Mi dih. Anŭn yơh čang pi thâo kơ, kâo ama Kin. Ñu anai ama Pla. Kâo lĕ čan. Ñu plơi Gông. Anŭn yơh plơi Gông ta kơ hai Campuchia. Jing ñu yơh pô wai lăng ƀing gơ̆ ană plơi pla kơ ñu, ƀing tơm ƀing Jrai ta Campuchia. Anŭn yơh kâo mơni ta mơni pi păng kơ ƀing ta, tơlơi mơ̆ ră ruai anai čang sĭt čă mă tơlơi mă bruă abang lĕ čar ană Dêga ta. Bye bye.